keluarga Sitompul. Didok natuatua Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen amang gondang mulamula, padomu ma tu gondang sompasompa. Songon i ma parjolo ma panggabean, di anak parhorasan, di hami saluhutna keluarga Sitompul na marhahamaranggi dohot na marroha tubu, baen amang liatliat sitortoran nami. Asi dung dibagi hamu sude hamuna. Tangkapan jahe, asi pita. Siap.